Good afternoon, country people dem. We go show now na amateur image, but na thing wey dey pass for Buea so we dey talk. Sotey now waka for peace for that side for Buea, wey e be get for pass for 10 o'clock, e never so so fit for start. No man never fit for sabi wetin wey happen, but according to tori wey dey enter for we ear na inside council that plenty of the people dem, dem don come, na work people dem for council, na the different different chief dem dem that for inside Buea wey dem get for use that thing dem waka for peace today for that side so for Buea. Country people dem, no nothing e never start for inside council hall. For place wey dem get for start the waka sef for Bongo Square, we try for land for that side for Bongo Square for see wetin wey dey pass inside Bongo Square. Population never so so come for that side for Bongo Square. Time wey we dey comot this story so, country people dem, na normal way for inside town. Motor dem, yellow motor dem, dem dey work as compared to yesterday wey e dey so motor dem no be dey work for that side. But sabi say for inside the whole town, all place e just dey quiet. No man e never fit for talk for seka wetin wey the waka never start. But na some of the tori dem this. Dem say make people dem left Southwest alone and make dem do wetin? Man, I do, we come back for that photo first so that we enter back for the image. E fine say make people dem see wetin wey dey so dem carry wey dem go use am march, dem go do that peaceful waka for that side so for Buea today. As we talk for now, e dey na palava for waka for peace, for say make dem left chief dem. Yes, na one this. Dem say make dem left Southwest, make no man e no touch Southwest, and dem say wetin? No for people dem wey dem wan divide country. Na one of the strong thing this wey dem go take waka with am. When the waka for peace e go start for Buea, but sabi say as we talk for now for inside tori for this afternoon, na for say wetin? Population e never fit for comot. Most of the people dem wey dem dey for inside dem na only people dem wey dem dey work for council. Na Bongo Square sef sef that, no nothing never even show like say dem go make any waka for that side as we dey take see. But sabi say Oga Ekema Patrick sef sef wey na mayor for Buea, we be picture yi, we be photo yi wey e be dey enter, so e be dey come for that side for Bongo Square. Some minute back, we be photo Oga Ekema Patrick wey e be dey come for that side for Bongo Square. Na for check as wey the place dey. Na Oga Ekema Patrick that inside Bongo Square. No nothing never fit for start. Even last minute sef wey we dey comot for come talk for here, the waka never start. People dem dey so so wait for stay see wetin wey e dey pass for that side so for Buea for this peaceful waka. Plenty people dem dey try for talk say maybe governor e never give authorize. Other one dem dey talk say population never comot. Na for seka why that wey the waka never start. But sabi say we man e dey for that side. As wey the thing dey pass, we too we go give wuna the tori for as wey e get for pass. Sabi say the waka e go comot na for Bongo Square, e go for governor yi office, and e no be na Mile 17 to governor yi office as wey e be don first be. Now, as wey we dey for inside Fako, make we turn back for Bakweri Town. E be dey na big big cry for people dem for Bakweri Town, quarter for inside Buea yesterday, wey some three boy dem, dem meet up some three boy dem wey dem don die, wey dem be shidon, dem be dey play draft, according to tori wey enter for we ear. Then no man e no sabi who shoot the boy dem. Dem only come meet up the boy dem wey dem don die, some three boy dem wey dem die, and we hear say two other one dem, dem shoot dem too, but their own e no be wowo. Dem be carry dem go for hospital for that side so for Buea. So sotey now, no man e never fit for talk wetin wey e pass for these three boy dem wey dem meet up dem wey dem don die. As we talk, some one dey talk say dem be dey play draft for some back house. Other one dey talk say dem be dey smoke banga. No man e never sabi the true true tori wey e pass for this die wey e be pass so for that side for Bakweri Town yesterday. Sabi say yesterday na day wey all people dem be shidon for inside house, and the boy dem sef sef dem be dey na for inside quarter for some back house. E be dey na big big cry die for people dem for Bakweri Town yesterday. As we talk, no man never sabi wusai the gun comot and who shoot the boy dem. No man e never fit for talk, and no man e never point finger for some side for thing wey e pass for Bakweri Town yesterday. We go remain for inside the same chapter for talk say Christian Cardinal Tumi sef sef e don last talk. Sabi say na e be bring idea for palava for All Anglophone Conference. E be meet up with the Presbyterian Church wey Senior Clerk be dey dey. E talk too with the big people dem for Muslim. Na for seka why that wey imam for Bamenda be come, even imam sef sef for that side for Buea e come. Na for dem for shidon talk. And Christian Cardinal Tumi talk say all the one dem wey dey arrange na for seka say all work wey ngomna don do am for now for say make this palava wey start since for 2016, e never so so get any answer. So e talk say no man e no go talk say make e no happen the meeting. Na so too e don talk say gomna e hand e no dey for inside this palava wey e dey wan organize All Anglophone Conference, wey na the number 3 time this wey the kana one e dey pass. First one dem be don first pass, dem be talk say that one na political palava, but Christian Cardinal Tumi talk say this one na thing wey God sef sef e don talk for yi, and na thing wey na only people dem for God dem don call am, and na for say make dem shidon check as wey peace e go last turn back for inside we country for this palava wey dey pass for that side so for Northwest and Southwest. So Christian Cardinal Tumi talk say even people dem wey dem dey check say e wan tanap for palava for vote for be new Nkunkuma, e talk say if you wan look for age, e old pass Nkunkuma, so e no fit ever come tanap again say e go even shidon say for look out people dem. So for now, e say number 29 and 30 day na the same day that wey dem don confirm for inside number 8 moon, say that thing e must to happen, and na for that side so for Buea the thing e go pass. Now so na for say make gomna sef sef e give their small support for helep say make the thing pass for that side so for inside Buea. We go left that chapter for one side. We take wuna go for Ngaoundéré for give congratulate for people dem for Bié wey dem don do better work, Rapid Intervention Force as wey dem call am. These four people dem so wey dey see am, high road thief people dem, dem be don kidnap dem. The young boy wey wuna dey see am so, that young boy, dem be don catch yi, don be with dem for 12 days. Then the other people man wey dem catch dem so, na all dem so wey dem catch dem, wey dem be dey ask for money. So time wey be dey na time for family people dem for salute, plenty cry. I say plenty cry be dey after wey dem catch the people dem inside that side so for Ngaoundéré. And tori wey enter for we ear, e enter na say wetin, all the people dem, this young boy na e be the young man wey dem catch yi first, wey e dey look out cow for that side wey dem catch yi. But sabi say last last, big people dem fight, dem no catch none of the thief man. Lieutenant Colonel Désiré sef sef na e be be for before. Prayer for Allah for the better work wey e don do am, na the thing that wey e take finish the day for that side so for Ngaoundéré, as wey dem left these people dem wey highway thief people dem, dem be don catch dem for plenty time. Na for that side so for Rapid Intervention Force office for inside Ngaoundéré wey dem left these people dem. Just for sabi say, as wey I talk, dem be dey dem seven wey dem catch that people dem. All the seven highway people dem go. Na chain dem that wey dem be use am tie that people dem wey dem catch dem. Na the chain dem that. Then sabi say that people dem na better thief people dem. Dem get PhD for thief. All the cargo dem wey dey see am so, na their cargo dem that. You get umbrella, you get chop, rice, you get even beef, wey mean say when dem go thief cow, dem dey kill the cow, burn the cow, e turn na their chop. You dey see their pot dem wey dem dey use am cook, no? Na chop dem that wey dem catch am all for inside the palava. See, na dry beef that wey dem catch am. All that one dem so e be be na that people their own. Na their cargo dem that wey dem be hold am. But sabi say dem no catch even one of dem. Yes, all the seven highway thief people dem, dem run. Then dem left the cargo dem for back. Na thing that dem dey take power for use am charge phone and their other small small cargo dem, medicine and other small small thing dem. So na the thing dem that wey dem catch am. Dem no catch one of the thief people dem. Dem kill one of the man wey e be be with dem. Then dem shoot one big man too for e foot. We dey hear say big people dem, dem don dey make investigate for see as wey dem go catch the people dem. Dem say highway thief for that side so for Ngaoundéré sotey enter for Tibati, na thing wey e dey all time, e no dey ever change. We remain for Ngaoundéré for talk palava for school pikin dem, people dem wey dey write exam for bac. Série D, sotey now dem never get their result. For seka wetin? Dem say their own result e no comot. Some people their own e comot, other one their own e no comot. So for seka that one, the pikin dem sef sef dem dey ask question. On top that question, na e wey principal for that government school for Ngaoundéré sef sef e left message for dey, say make dem wait small, say na problem for Yaoundé, no be na problem for school. So make Yaoundé side sef sef e work all the thing for see as wey e go send all result for people dem wey dem pass bac série D for that school for Ngaoundéré. Sabi say the pikin dem sef sef dem don write their name send am for tingini tingini plenty time. but sotey now no result e never show. So dem dey wait make people dem for back office for Ngaoundéré sef sef or for Yaoundé, dem try for work on top that palava for that side so for Yaoundé. We go comot now for Ngaoundéré proper, we come for Douala side here. Palava for this light, we go so so talk am. Na for seka say wetin, people dem for Mabanda dem dey hear bad. Yes, people dem for Mabanda dem dey hear bad plenty for seka this palava for light wey e dey so for that side. All business people dem, dem dey hear bad for inside this story, for talk say even one dem wey dem dey make tini tini dem, wey na people dem dey sabi for lookot tini tini fine, dem dey hear bad. Now so for work that work, e dey hard dem. Light e dey like say na per second. So na generator now dem dey use am for do any work wey dem wan use am. Even for that side so wey dem dey call am say people dem dey play jambo for, you understand, jambo wey dem dey use na football for use am do the jambo. Even dem, dem get their own problem. Na so so generator. Then if all the one dem dey use generator, the one dem wey dem dey work na plank work, wusai dem go get their own generator? Eh? And dem get plenty work people dem wey dem don kam give dem thing dem say make dem do am. Light e dey go, e come, e go, e come, e go, e come. E make am now say population e no fit even do no nothing. Na im mean say even you sef sef wey you go give dem work, you no get for put dem pressure on top. No be na only dem dey suffer this suffer. I say for Mabanda, no be na only the people dem dey suffer this suffer. Even for that side for inside market, I say for market side sef sef, kumkum, corn, when you grind say you wan make fufu corn wey no dey, you wan buy kumkum, you go grind am. Machine people dem sef sef, dem get their own by force holiday. For seka say wetin? Light e dey only show e head small, e turn back. E show e head small, e turn back. See, na machine dem that. No man no dey use am. For seka say light e dey so so play dem upside down, play dem upside down. So we dey talk na for people dem dey lookot light, make dem see wetin wey dem fit do for inside the palava. Make we hear some one person for that side talk for we. Yeah, look like now so wey we get plenty work wey we get for work am. Now so, light no dey, light no dey. People dem work dem dey, even plank. Customers dem dey worry we say at least we get for livrer their plank. Light no dey, we dey make sometime like 1 month, 1 month. Sometime light dey go come, light dey go come. Other kind things so we do na how for work? Eh? Now so, like now so, we no even get sef light. Na like 1 week now so we dey only go come, only go come. Sometime we dey work na sometime like 1 hour. Light don go, sometime we dey go back. No work no dey. Because say light no dey. Na how we go really do live? Now so na Nations Cup this now so wey dey tell we say now so we get for organize Nations Cup for 2019. Na so we go watch that Nations Cup wey dey play for our own country. Then we no get how, that mean say we no watch the Nations Cup live for our own place because we no get light wey, no be safe say we no get, wey dey tell we say Lom Pangar e be operational. Other kind thing, Lom Pangar, Mombele, wey after dey tell we say na we dey supply light for other neighboring countries, but for our own country we no get light. Est-ce que e be normal? Wetin we dey try for tell the government na say, in short, we no be very happy with the system wey dey go on. Look like now. Yes, na person that for inside Mabanda, person wey dey work for plank place. E dey hot for say dem get work, but dem no fit do work for seka say light e no dey, current no dey for give dem some power wey dem go do their work. Now so we enter for this palava for road wey be cut. We be left one side wey we no be show now, and the side na the side for Binet. Sabi say all the motor dem wey dey see am so, this ngongoro dem, na one wey people dem get for go left cargo dem, bring some one dem back. Na cargo dem that wey dey full up so for road. For the 3 days or 4 days wey road e be block, all the people dem be be forced for tanap for one place. Some one dem dey sleep na for under their motor. The one be get for go left something, e never fit for go for seka road wey e tight. Now na work thing dem too this wey dem dey go for Japoma. For seka say road e be block, dem sef sef dem shidon for dey sotey way no dey. Now we dey so so talk. Na better thing say dem don make another small road say make people dem dey pass. But this kind of bridge wey dem dey make am so, man, I dey stop small for here. Come back, come back, come back, back. Yes. The bridge, no be na even that one side, I dey talk na that hole side wey water dey pass. The place wey water dey pass, when we see the thing so, when better rain, I mean say when that rain wey dem dey call am say better rain, e fall for Douala, the water no go flop the place go for on top that place? Eh? Na the same small mistake that dem dey make am for Cité des Palmiers, wey rain e come, e wipe all thing, carry am go. when we don start get the better road. Yes, the thing na say make people dem dey pass, but when dem dey say make people dey pass, make dem member say e dey so rain too dey fall. Na see rain time, we never enter for August. When we go enter for August moon, the road, whether e go tanap fine o, except the technician dem check their head fine before dem fix the road. The gutter hole so I see am so, for me na play play, play play gutter hole. Say dem make am so say make people dem dey pass, better thing, road dey pass, but make dem no forget say rain water, when e wan pass, no nothing no go ever stop e say make e no pass. E must to pass. We dey only give na idea. If wuna check am fine, make wuna go find some way wey wuna fit make am. But sabi say plenty Benin people dem sef sef dem be hear bad for seka the road wey e be cut. The road don start pass now. Dem don make a small pikin road say make e dey pass. Na fine thing. We go rewind we hand for clock. Wuna member this paddy man wey be come for we country, Grand Master for math. Wuna sabi, no? Grand Master for math. E be be na big big come good. E be go for wuside? For hospital wey dem sef sef dem dey look out am for Njombe. Dem make dem open that road by force. And e be be na time for yi for check the kind work wey the thing dey happen and all that kind of thing. I sabi why we dey turn back for there. We don go back for the hospital after wey e come visit the hospital, you understand? So we talk with people dem for inside quarter. So we get for remind wuna why we dey turn back for there. Na for seka this hospital wey that rape e be go for Njombe. If no be so, you no for ever see the rape for that side. So we be turn back for there for go see people dem for that side for Njombe. We try for ask dem wetin, which kind of thing wey Grand Master be bring am, you understand? Minister for sick people sef sef be dey there by force because e be wan talk na this palava for sick and Malta, that order for math, or na Malta or put am o. Na people dem dem don dey helep. You dey see, no? You see, see Babila dey tanap dey talk with people dem anyhow. You dey see Babila? E dey tanap dey talk with people dem. Na dey come back for Babila small. E dey tanap dey talk with people dem anyhow. E no dey fear one man. E dey tanap dey talk. See, see Babila. E dey talk with one man careless, careless. You see, with the big big badge for yi chin. Make we left Babila for one side. But you sabi say the man, e be carry better thing go give am for the hospital. We hear say dem go with 700 million. You understand? For say make dem go make the hospital e be better hospital again. So na for seka why that wey paddy man be go for that hospital for Njombe Penja. So if long long line for motor dey follow, make wuna no worry. Na for seka say e be come with better cargo for yi skin. We go hear for people dem now. Jacquino Mulong e be turn back for there, e be talk with people dem for inside that place. Make we hear wetin wey the mami talk for seka waka wey this Grand Master make am for inside Njombe Penja. For sick people, I don send again for this hospital 700 million to help those people to build, to do another investment, make say that hospital go before. Yes, so we thank plenty President Paul Biya for all thing wey e do for this Cameroon, for this our locality Njombe Penja. Yes, before we go left this mami, na tell we wetin be pass as wey that man be come. Come to see how the people of Ordre de Malte work in Njombe Penja, and we know say we have in this road, this big road, problem of accident for save people be alive. So we thank dem plenty. We be talk too with other work people dem, other people dem for Penja there, wetin dem get for talk, wetin dem fit leave am after wey that man e be come Cameroon sotey e don go, wetin dem be talk for Jacquino Mulong, make we hear. We be hear fine plenty because time be come, e don give say money, say e don leave 700 million for say we take big house for big fix some place for pediatry and maternity for pikin. And e don change plenty thing. Time don come say we be over glad. Yes, if e go so after big check some dey come again, more again, how we don come more doctor again, so we go begin we go thank yi plenty. So big big day for glad for we, for we people for Njombe Penja. Parce na we we dey for corner. Na big big glad for we. We sef we dey hear glad plenty. Parce God don give we, we ground for Njombe Penja, na some big big good thing wey God don give we. My pikin, see how wey we dey fine for Njombe Penja. People dem go begin come for side by side, any side country dem come. And na so go make say we Njombe Penja, we Cameroon, we Mungo, e economy go before. No, we be hear fine plenty. Very good. Na so we see country for this afternoon. Make we enter for tori wey dey for outside for this afternoon. Country people dem, we take wuna enter for The Guardian Post wey e dey for outside this today. E dey talk, we never gain no nothing for 36 years wey Nkunkuma e dey look out we country. Na talk that wey some CPDM young man wey dey follow CPDM over vex for yi mind, e talk am na for that side so for South Region. So for inside The Guardian Post, you read as wey Tumi e don talk, Christian Cardinal Tumi, e don talk back for people dem wey dem don dey make mop, say e dey so that e palava All Anglophone Conference number 3, e no go waka fine. E don talk say e no go fear no man e talk. That thing e must so so pass for that side so wey dem dey call am say Buea. Palava chief dem sef sef wey e dey so dem be thief dem, according to wetin wey The Guardian Post e comot am. E say the chief dem dey dey kampe, even as wey dem be so so dey for place wey dem be catch dem. Sabi say most of the chief dem, dem be don comot dem. Inside the same chapter, dem say gun wey e hala for that side for Buea, e left sotey four people dem wey dem die for place wey dem call am say Bakori Town. Ngomna sef sef e don give commandia say make dem sell 30 condom now so for 100. E mean say 30 condom, dem go dey sell 100, you go pay your 100 francs, you get your 30 condom. Na the new commandia that wey governor don give am for inside this palava. Other tori dey dey wey you fit read am for The Guardian Post wey e dey for outside. The Horizon, e dey too for outside today. Country people dem, wetin dey inside The Horizon? ELAT, e talk say wetin? Better idea, better talk wey Christian Cardinal Tumi e talk am, but e talk say wetin? Ngomna sef sef e dey so so be against Anglophone their own one mop, according to wetin wey Oga ELAT e talk for interview wey dey so The Horizon people dem, dem be take am with yi. Na so too dem dey tell we inside the same palava say Ekema Patrick, e don start talk now na palava village village, according to wetin wey e get for do am, as wey e get for make march peace waka today for that side so for inside Buea. Palava school dem sef sef wey dem be give dem book, say e dey so make dem no open for seka say dem no get correct book dem for work. According to The Horizon, Ma Pauline Nalova Lyonga wey na minister for college book, e don give that school dem sotey 2 year for sorry heart, say make dem follow all their book dem sotey dem do all the correct book, dem come give am for yi. You fit so so read inside The Horizon palava as wey another Anglophone person, e don be now na secretary general for ministry for big book for inside country. Other tori dey dey for The Horizon wey you fit for read am. Big thank you, country people dem, for all na wuna meet up we for today. Make wuna no forget, wuna fit so so left wuna comment dem. We dey for YouTube, country people dem, wuna fit enter for YouTube, look wetin wey pass. If you no fit look am, na so too for Facebook, you fit enter, you left your own small comment wey you fit for left am. Sabi we own Facebook page now, Pidgin News Equinoxe TV, left comment wey you fit for left am. Na so too we go left small small image dem for thing dem wey we don talk am, so that you fit enter too, you sabi wetin wey dey happen for inside country. For people dem wey dey shidon for outside country, 12:30 for evening time, our own night, wuna fit look am again for seka say we go play wetin wey we don play am just now for this side. So big thank you, Da Silva Michael, wey e dey work thing dem in the proper. Ledu Pone sef sef e get hand for thing wey happen today, and even you, Ngwafo Nadine, you get hand too. We wan say big thank you for Danny Warenzede. Na yi sef sef e put camera for before ambassador e face this afternoon. For me sef sef, I dey turn back na sotey for some time. Make wuna hold am tight for outside. Equinoxe Télévision, au-delà de l'image, nous rendons compte.